Olá pessoal, olá pessoal, N sta li ku kel senhora e el sa ta atakan di un forma brutu man, brutu, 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 brutu. Primeru dipôs di kel mensajen ki N manda-l, el fla isu, Você não merece a minha verdade porque me julgou sem saber a minha verdade, o que lhe interessa é likes e visualizações de internet e está a publicar coisas falsas a meu respeito. Bom, N publika kel ki dja staba públiku. Gente má que só vivem bem e vive bem, eh, corrige lá, a destilar ódio e racismo onde nunca tive racismo, é ka ter racismo, é ser racista, é ka um posse, é ka um sentimento, é ka um doença, é ka nada biológico, ele é ka um só um estado emocional. Racismo é tudo um estrutura em si ki sta a bu favor e ki abo bu aproveita disso pa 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 bu xinti dretu na txoma um criança macaquinho. Nton, li sin, N fal, N fala ku el, N fal, e o termo macaquinho? Tendo em conta o contexto histórico entre nossos países e tal, como se fosse qualquer outro apelido ou até mesmo o mesmo apelido vindo da, da boca de um cabo-verdiano, eu também criticaria da mesma forma como critico um cabo-verdiano que se auto-intitula mulato. Ter ou não ter intenção negativa não importa, pois sentimos a dor na mesma. E vindo de uma portuguesa, de uma pessoa do, do país que nos colonizou, ainda é mais grave. Mas tens razão, não mereço sua verdade, porque da mesma forma não mereces a minha ou a nossa. E polêmica só piora as coisas. Você não se ajudou nesse quesito. Então, essa mulher respondendo: Você só pode estar a brincar comigo. Mas você acha que estou a olhar para a história? Eu não vivi lá. Não sei o que aconteceu. Não tenho que ser crucificada por isso. Nunca falei isso. Mas isso já é um pensamento errado. Temos que evoluir, percebe? Ah, é? Ah, é? Então não bem evolui, gosto nessa conversa ali. God damn it! Ok, não bem evolui. Nem que reparava me falou aquele parte lá de evoluir. Ok. Você acha mesmo que eu chamei o meu afilhado de macaquinho para ofender? Ei, que importa a intenção? Se um pisou o pé sem crer, o pé tá doendo me! E os cabo-verdianos que me chamam de tia branca, também eu tenho que ficar ofendida? Ei! Essa tá crefla ali, tipo, é que justifica esse comportamento, mas é baseado no comportamento do cabo-verdiano como se houvesse racismo reverso, ok? Acorde para a vida, nem todos somos más pessoas como você e os outros que andam a espalhar mentira, nem têm um mau fundo. Vocês são do mal, que passam a vida sentados a criticar a vida dos outros sem conhecer. Uau! Mesmo alguém que fala, me que te importa com a história, mas que estava lá, mas então me que tem que ser, me que tem que ser crucificado. Ok, sa fixe. E, de novo, é julgando sem consciência. Pessoal, porra, nós está ali na, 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 na minha canal de YouTube e nós está hoje, mami, entende? Minha trabalho é social, li que tem polêmica sem fundo, sem lógica. Li tudo coisa que for polêmica é baseado até mesmo para um sentido pedagógico, mesmo que às vezes não acredita só chapadas em vez de ensina. Ok, mas senhora ali está julgando como tudo que os outros. Senhora, você entra na minha página, 30 segundos, botou de diferentes posts, você muda a percepção. Mas, na, na verdade, você muda a percepção. Como mudar aula de história de Cabo Verde, Portugal e escolhe ignorância fazendo aquele comentário ali. Vocês são numa. Eu trabalho muito, sabe? Não, a minha não trabalha, não. Para dedicar todas as minhas férias às vossas crianças. É uma escolha minha, não faço isso com nenhum interesse ou para ganhar visualizações e likes como vocês. Então, para que você publicar? Ok, vou por falar, ah, não é possível por ter mais ajuda, essa fixe. Mas isso que até justifica nada. E não também entende isso já. Vossas crianças. Eu sou amor, sou verdadeira e honesta. Uau! Você já fez alguma coisa pelas crianças de Cabo Verde? Uou, shit! God damn! Ei! É fla, é perguntando, na verdade é perguntando, mas na verdade acho que é falando que faz. Pelos idosos, uau! Já deu de comer a crianças, uau! Já levou as crianças ao hospital e comprou medicação? Klaru ki não! N sabia ma e ta flaba klaru ki não! Ave Maria! Logu mi, logu eu, pessoal. Isso é muito fora para vocês e não vos causa likes nem visualizações. Oh estúpida do caralho! Man, si bu ta entra na nha canal pa um minuto bu ta odja isso, man. Porra! Sabe o que você critica sem me conhecer? Porque veio de uma branca e vocês querem é audiências. Uau! Uau! Mas garanto-lhes, vocês até podem ter os vossos 5 minutos de fama, mas vão ter um tombo maior do que me estão a tentar fazer a mim. Não, na verdade, não. A mim queria só criar um debate e mostra ma bu sta errado e bu ka kre reia. A verdade vem sempre ao de cima e você limitou-se a partilhar mentiras. Não! Um garrafa de Super Bock na boca de um criança é ka mintira. Peso histórico que palavra macaquinho tem na Cabo Verde é ka mintira. Peso histórico que macaco, macaquinho, whatever tem na mundo de um africano, de um preto é ka mintira. E aí, aí, aí você quer que eu pague indemnização ao Super Bock? Vamos ver quem vai pagar a quem. Tomara que me que paga. O meu advogado e polícia já está a tratar disso. Vocês haters, e escreve haters, mas na verdade é haters que é que ele fala, que já estão todos identificados. Sabe qual devia ser a sua honra? Sem me conhecer, mandar-me SMS até me pedir explicações e eu dava porque não tenho nada a esconder, percebe? Nton pamodi ki bu ka da na tudu kes momentus ki kel polémika li ba ta anda? Ami foi últimu algen a pega nes polémika. Pamodi ki bu ka da ninhun justifikativa, man? Você de mim não merece absolutamente nada porque me julgou sem me conhecer. Ok, N julgou sem konxe-u. Sa fixe. Ami N julga bu konportamentu. N julga bu palavriadu. A verdade só interessa às pessoas do bem. As do mal só partilham ódio e racismo como você faz. Você é que é racista e não avança no tempo. Ok. Veja lá se partilhou um vídeo meu ajudar a dar de comer às crianças. Claro que não. Limitou-me a partilhar uma mentira. E, na verdade, é quis falar, limitou-se a partilhar uma mentira e uma fraude. Não um di que chama criança de macaquinho é uma mentira. Nka sa ta fala de boa intenção. Nsa ta fala de peso e contexto histórico que ele usa lá tem. Não um di que põe uma garrafa de Super Bock na boca de um criança é mentira ou é fraude ou é falso. Fla-m kel-la. Nhos fla-m kel-la. Pesoal, nhos odja kuzê ki mi N sa ta pasa li? Ya, é kel-li ki mi N sa ta pasa. Você está parvo ou quê? Isso pamodi N fla-l, A foto da senhora pondo uma garrafa de bebida alcoólica é falsa? Olha, não tens que ser tão rebelde a ponto de ignorar que o que fizeste é errado. Você está parvo ou quê? Caralho, uma foda! Você é Você vê a criança beber alguma merda? Meta-se na sua vida e já julgar o caralho, pá! N pensa ma o fato di N sa ta koba pode prejudica, ma el é koba tanbe. Você é pui vice, não me conhece de lado nenhum, ouviu? Vai cuidar das suas crianças que podem estar em perigo ou correm risco. Você é racista e ficou parado no tempo e ponto final. N fla-l, o fato de ajudares a dar de comer às crianças não justifica que lhe tenhas de chamar macaquinhos ou pôr-lhes garrafa de álcool na boca. Graças a Deus eu sou uma mulher livre, trabalho muito para isso. Meta-se na sua vida e cuide dos seus filhos se os tiver. O que eu faço com minha vida só a mim interessa e aos meus que estão rodeados de mim, não a estranhos e racistas que pararam no tempo, uns frustrados e cheios de dor. Vá curar-me e espalhe o amor, afinal só recebemos o que damos. Poof. God damn, God damn, man. Senhora. E olha, ki nem ka sa ben difende nha kabesa fla di kuzas ki mi nta faze pa pa djuda pesoas, ok? N ka sa ta ben difende nha kabesa, N ka sa ta ben expõe nada ki mi nta faze. I i ka prisizu nen mi inspoi. Kualker algen ki ten odju i ki sabe skrebe ta bai na YouTube ta atxa na na kualker otu redi. Ta atxa. Mutu antis di bo bu kumensa ta faze isu dja N staba ta fazeba isu. Dja N staba ta fazeba isu. Bon, ma nu ta ben fala midjor gosi. Nu ta ben fala midjor gosi li, sinhora. Porra, eu, senhora tran di sério. Polémica, man. Bu txoman di kasador di polémica, man. Kel é ofensivo. Não, ele tá compreende, ele tá compreende direito, ele tá compreende. Boa tarde, Patrick Monteiro. E ele tem coragem de achar me tem razão, bro. E ele fala uma polícia com advogado só tá trata disso. Uau! Bom, polícia então tá bem hoje a live também. Polícia então tá bem hoje a live. Agora, pensa me tá paga. Por isso chegam fala, opa, chão, chão, chão faz isso rápido antes de que a senhora pague. Pamodi se paga-l é más konplikadu. Má enfin pesoal, bo tardi. Muito obrigado, Patrick Monteiro. Odja kel komentáriu li. Você sta parvo ou quê? Caralho, ma foda. Nhos odja kel komentáriu li. Você é racista e ficou parado no tempo e ponto final. É ka nem pesquisa JP. É ka nem pesquisam pessoal. E amigo, m pesquisa-l go. N piskiza kel sinhora li. Oh, N piskiza-l. Odja, é fásil txiga enkontra se informason, odja. Love in Cabo Verde é un site. N piskizaba isu. Li sin é se kontatu, el ta sta na Suísa y tudu féria el ta ben Cabo Verde. Nton, kel-li é el, é la na sal ki el ta faze kes trabadju li. Pesoal, antis di mi N ben odja vídiu konplétu, lógu kandu pesoas fla i algen manda-m vídiu, antis di mi N ben piskiza más informasons, kuza ki N txiga N faze, N ba djobe se site. Ya, yo, infilismenti é kel-la. Nton, kel é se site, undi ki el ta djuda kriansas. I N ka sa ta da-s un txeu pa ka parse kes rostu di kriansa más, má izisti un galeria ki bo bu ta pode odja tudu isu, ok sertu? I bu ta odja kel kriansa ma kel kriansa ta sta ripitidas vezis djuntu ku el. Bon, e txoma-m di rasista, mi, rasista. E fla ma mi N ka ta faze nada pa ningen. Isu ta mostra ma logu kandu ki el e ben akuza-m ma N julga-l sen konxe-l, el e julga-m sen konxe-m. Ya, N da konta sin, N da konta sin, N da konta sin. Yo, Patrick, eh, N ta dexa-u kontatu li, kel-li é ka un asuntu ki N ta fala li. Nton, i sinhora Patrícia Sabrosa e fla, e pergunta-m, e faze un pergunta li interesanti. E pergunta-m si você já fez i dipôs el me txiga e fla li. Ali sim e pergunta-m, você fez alguma coisa pelas crianças de Cabo Verde? Pelos idosos? Já deu de comer às crianças? Já levou as crianças ao hospital e comprou medicação? Ya. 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 I ami N ka ten ki posta. I ami N ka ten ki posta. N ka ten ki partilha porkaria nenhuma na internet sobri isu. Ma bu ta bai na munti zona, bu ta pergunta, bu ta fladu, Mi N ka ten ki faze isu, mi N ka ten ki faze isu, mi N ka ten ki faze isu. I ka ten nada a ver ku rasismu. Ka ten nada a ver ku rasismu, pesoal. I, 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 i ka ta faz sentidu ami N ser rasista vistu ki strutura ki sta sta pur ditras di mi e ka ten puder pa faze mesmu kuza ki strutura ki sta pur ditras di bo podia faze en relason a mi. Nton, rasismu el é ka só peli, el é, el é strutura, é ekonomia, é rasa, é munti kuza djuntu txomadu di rasismu. Má enfin, kel sinhora el é leiga dimás pa e sabe isu. El é leiga dimás pa e sabe isu. Nton, txoma-m di rasista é kuza más sinplis du mundu. É kuza más fásil du mundu. É kuza más orível ki ten é txoma ken ki dja sufri rasismu di rasista. God damn! Bro, oia un kuza. Xa-m finda live. Bon, xa-m finda kel live li só pa ka fika un kuza xatu i nu ta kontinua. Oh, oe, pesoal, odja, xa-m, xa-m finda live. Nhos odja kel live li, nhos odja ma sinhora ki komete rasismu kontra kriansa kabuverdiana, ki fla, txoma kriansa kabuverdiana di makakinhu, Sinhora ki txoma un kriansa kabu ki ki poi un serveja na boka di un kriansa kabuverdiana fla ma tudu isu é falsu, ma mi N fala mintira kontra el, ma mi ki é rasista. Ma mi ki é rasista, pesoal. Xavi, kel, kel, kel patron ke sa ta fla la, ya, é kela, é kel mesmu nomi la ki bu sa ta fla. Ma ok, voltandu pa asuntu li sin, odja modi ki un branka tenta turn the table li sin kontra mi. Ka ta faze sentidu ninhun, pesoal, ka ta faze sentidu ninhun. Oia, xa N torna pul pa nhos odja, pa nhos odja mo ki kel kuza li é orível, man. Ma si é el, si é el, e fla ma, ma, ma polícia sa ta trabadja ku el. Ma si polícia ta trabadja ku el, pamodi ki sa ta fala tanta asnera nton? Yo, mi, não, na kel-la mi mesmu fla-l ma ka izisti tal koiza komu rasismu riversu. Oé, pesoal, xa-m dexa nhos ba ta lé, pontu pur pontu. Pera. Nhos lé, óra ki nhos ka lé, nhos ta fla N ta muda. Óra ki nhos ka lé, nhos ta fla N ta muda di, di pájina. Dja nhos ka lé? Nu pasa pa prósimu pontu. Ya, ok. Top. Nhos lé kes otu li. Pessoal, só pa N dexa klaru, N da zoom pa ki nhos pode odja midjor. Ma ken kizer ta volta la tras na vídeo i ta i ta i ta odja más más ta odja nha mensajen tanbe. Oia go kuzê ki el fla li sin. I nhos odja kel-li. Inda mi ki e, e txoman di rasista, ma mi ki é rasista. Ya, neu. I ami N sa ta prosesadu, ha? N sa ben pa ser prosesadu. N sa ben ser prosesadu. Porra. Bon, dja nhos obi kuzê ki el fla-m. É ka ta bakana, bro. É ka ta bakana. Akredita ma é ka ta bakana. Agora, kel tipu di jogada li pa nha riba di ben ma se advogadu ku polísia sa pa riba disu. Não, não, não. Racismo é ko como um insulto baixo jeito. Racismo é usa tudo um estrutura pa justifica ma bo é midjor ki kel otu, ki kel otu raça, ki kel otu povo. Sima e europeus faze quando es bem África, es usa ti un strutura pseudosientífiku pa fla si, ah, aes ses sérebru es é fetu di un fórma, aes é si, aes es é ka ivoluídu, aes es é, aes é makaku, aes é ka seris umanus, anos nu pode adestra-s a nos bel prazer, e aes es é dimónius. Bu sa intende? Aes é isu, aes é akilu. I abo, bu ka ten komu luta kontra el, pamodi kel mesmu sistema ki faze-l xinti avontadi di fala isu sobri un pretu, ki ta ba difende-l. I abo bu ka ten un sistema forti a altura di difende-u. Nton pesoal ta atxa ma rasismu é so ser branku. Rasismu é ka só ser branku. Izisti rasismu entri xinesis i japunesis. I es dos es é amarelu. Onde staba na kel konversa la ku besta di nha kolega. Ya, nton, pesoal ta ben ku papu di rasismu riversu, o seja, ora ki un pretu ta bai na un branku, Ha, branku di merda! E pode ti ser konsideradu rasismu asi, pur asin dizer. Ma é ka rasismu na íntegra, na kilu ki é difinison di rasismu, ka é rasismu. Xa mostra nhos un kuza li. Ok, pessoal, nu odja li, nu odja li. Uh, racismo é um, é um sistema de opressão estrutural que estabelece uma hierarquia social. Deixa-me pôr a imagem. Racismo é um sistema de opressão estrutural que estabelece uma hierarquia social, econômica e política baseada na falsa premissa de que determinados grupos étnicos ou raciais são superiores a outros. É ka mi ki fla. Agora, senhora, não diga mi é racista. Não diga mi é racista ali sim. Principais formas de manifestação. Racismo estrutural, processo histórico em que as desigualdades de raça são normalizadas e integradas à estrutura política, econômica e jurídica de uma sociedade, dificultando o acesso de grupos minorizados a direitos básicos. Racismo institucional, práticas, normas e comportamentos discriminatórios adotados por insultos públicos, públicas ou privadas. Eles restringem oportunidades de emprego, ascensão social e atendimento digno. Preconceito e discriminação racial. O preconceito é o julgamento prévio e negativo construído sobre alguém devido à sua cor ou etnia. E a discriminação é a materialização prática desse julgamento, como ofensas verbais, exclusão social ou negação de serviços. Olha, ué. O que seria, nesse caso, chamar um negro de macaquinho? Caso um branco O ato de uma pessoa branca chamar uma outra pessoa negra de macaquinho configura um crime grave de racismo. Esta conduta específica carrega significados profundos e gera consequências jurídicas imediatas na país de cima Brasil. Uh, significado social e histórico, desumanização, estereótipo racista, associa traços físicos, cor de pele, que ele fla, é só chama aquele nome lá. Manutenção de hierarquia, busca humilhar, inferiorizar e colocar a pessoa negra em uma posição de subordinação social. Como agir e denunciar? Casos como estes não devem ser tolerados, exigem reação legal imediata. Então, senhora, por favor, processão. Amor, mim foi racista com bom, mas não também fala de aquele macaquinho lá dentro daquele processo, ok? Se você estiver prestando apoio a alguém ou lidando com uma situação prática, posso te orientar. Google. Deixa eu só te mandar. Pera si. O texto enviado revela uma reação defensiva muito comum em discussões raciais conhecida como teoricamente como fragilidade branca ou negação racista. A pessoa estiliza justificativas emocionais, apelos à caridade e distorções conceituais, conceituais para evitar assumir a responsabilidade pela ofensa. Abaixo está a análise técnica e sociológica dos principais pontos do discurso dela. A falácia de intencionalidade e do passado. O argumento dela: eu não vivi lá, não sei o que aconteceu. Você acha mesmo que eu chamei o meu afilhado de macaquinho para ofender? A realidade: o racismo não depende de intenção de quem fala, mas sim do impacto do significado histórico da palavra. Termos racistas carregam séculos de desumanização. Dizer que não olha para a história não apaga o peso da palavra. Falei isso na vídeo agora há pouco. Apenas demonstra uma recusa em compreender o contexto do país e das pessoas com quem ela convive. A falsa equivalência ou falsa simetria. O argumento dela: e os cabo-verdianos que me chamam de tia branca, também eu tenho que ficar ofendida? A realidade, obviamente. Ser chamada de branca ou tia branca é uma descrição literal a um termo de respeito social e afeto comum em Cabo Verde. Não há carga histórica de escravidão, colonização, submissão ou animalização por trás da palavra branca. Comparar o termo macaquinho, que animaliza, com branca, que descreve, é uma tentativa de inverter o papel da vítima. N fla isso na vídeo tanbê. O complexo de Salvador Branco. Ah, obrigado, obrigado. O argumento dela: trabalho muito para dedicar todas as minhas férias às vossas crianças. Eu sou amor, sou verdadeira e honesta. A realidade: a pessoa aciona o que a sociologia chama de complexo de Salvador Branco. Ela usa o trabalho voluntário ou a caridade como um escudo moral. A lógica oculta aqui é perigosa, porque eu ajudo vocês, eu ganho o direito de usar termos racistas com as vossas crianças sem ser questionada. É ka mi ki sa ta fla, pessoal, é Google ki sa ta fla. Fazer o bem ou ser voluntário não dá imunidade racial a ninguém. Ataque ao interlocutor ou inversão de culpa. O argumento dela: vocês são do mal, nem todos somos más pessoas como você e os outros. Acorde para a vida! A realidade, em vez de refletir sobre o erro e pedir desculpas à criança ou à família, ela ataca a sua reação. Ela tenta transformar quem aponta o racismo no verdadeiro vilão da história, acusando você de buscar likes e visualizações para deslegitimar a sua crítica. Ué, xa N lé kel últimu pontu li. Como lidar com essa situação? Discussões na internet com pessoas que adotam essa postura raramente resultam em um pedido de desculpas, pois o ego e o privilégio impedem a autocrítica. No entanto, o registro do fato é importante. Como o caso envolve Cabo Verde e uma cidadã europeia, provavelmente portuguesa, pelo uso de expressões como estar a brincar, percebe? Vossas crianças, o enquadramento muda dependendo de onde o fato ocorreu, na Ilha do Sal. Se você quiser um retorno, ok. Bom, pessoal, xa-m faze un kuza li sin. Ami fix, xa-m djuda-l. Não, é ka kel-li. Copiar. Colar. Porra, bai tudo mal go. N fal pa el lê ku atenson antis di el fala asnera. Xa-m, xa-m pui di manera ki nhos ta odja nha komentáriu, pamodi el pode fla ma N sa ta okulta nha komentáriu. Ok, N manda-l li sin. Agora xa-m lê komentáriu. Stória di rasismu sta pa rekumesar di novu. El sin ki meste prosesu krimi propi. Kabuverdianus meste di abri odju antis ki seja tardi dimas. Família di bebé ten ki prosesa-l kel kuza la. Rasismu ta kumesa poku a poku. Lu, luva mais tardi. Kualker dia es ta okupa Cabo Verde outra vez. Yo JP abo ale bu advogado la sem chance perde. Kenha? Ken ki é nha advogado? Bro, ka ten komu midi nau. Tia la ten ki bai Tia la ten ki bai di kana ou paga indemnizason pa família di se afilhadu já kre já ke Saddam e kre djuda-s e ta uzaba e ta e ta ajuda ku dinheru nton ya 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 ah ya Google é excelente advogado muito obrigado dja manda-l un kópia. Speransi pessoal. Então, pessoal. Perance. Yo, dipôs di kel stória li, N ta spera ma es ta dexa di trata branku sima rei na Kabu Verdi i na Áfrika en jeral. Ka ta muda nada, nau. Xavi, kel-la ka ta ben kontise ton sédu. N ka sa atxa Insta di kel bandida. Nau, man. Spera si. Xavi, spera si. Yo, mandou nha WhatsApp na comentário, é? Gósi ki N ben kuza sa fladu. Bon, Tarini, kel mudjer branka ki txoma kriansa di makakinhu ki pô-l serveja na bóka, fla ma tudu isu é falsu, ma tudu isu é fraudi i e fla ma rasista é mi. É kel-la ki sta fladu. Óra ki live finda bu ta panha di kumésu pa fin bu ta odja. N ta finda live já. Da un segundu li. Qual é, pessoal? Qual é? Ok, What's up, ok, ok. every? N staba só ta exportaba un vídeo, kel vídeo txiga ben gósi li, uás. Ah. Nton, N ka ten más nada fla en relason a kel sinhora li, nau. Sinhora li, e pensa ma, ma mundu é di makaku. Yo, yo, yo. E, ó, Patri, e Tairini, Tairini, pon, pon, pon na nha WhatsApp li, pera. Tarini, dja-m dja-m fiksa komentáriu. Ó pesoal, ó ki Tarini ben, nhos nhos fla-l pa e manda-m kel kuza ki el sa ta fla la na komentáriu. Na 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 WhatsApp. Bom, mas enfim, pessoal. Ya. Senhora sa ta processam. Xa-m skrebe mensajen li. Bon, axu ki pa gósi é tudu. Di noti nu ta ben fala-l midjór, ok? Un grandi abrasu la, pesoal.